hiditra miraharaha-pirenena atsika. Am'raharaha-pirenena, za nitokiky, za nomaly tagny tatsimo andrefan'ny la France, tsimo andrefan'ny la France. Nahita ACC, haute cour constitutionnelle, angataka prime moi io edy le volaniko bitibitiky teo anareo magnaratsy manjary bako anareo kritikine anareo meloko magaga malany fagnahy ary mampandiny io ne ny volaniko nomoaly atsika vahoaka ne zao 2006 zao ny volaniko fako moaly ziny koatsy nomoaly akolany topegna ankagna zegny ravoravo atsika fa losidiniky ino ny tiako avegna am'le oabolagna teo igny boka oabolagna amin'ny ankaragna io ndraiky raha heny ankaragna ary reharehany ankaragna oabolagna fady zay mivolagna tsisy oabolagna zay mahazanaka ankaragna ny ankaragna atreny. Donc ino ny tiako volagniny amin'igny, ny raha tiako volagniny amin'igny ty ACC ty raha koa tsy manjary volagniny zoky be fa raha koa manjary na za mi félicitation ho za na za tsy mivolagna fa raha tsy manjary raha ataonareo ACC zegny any aviako mivolagna anareo amin'ny ACC ne antsirebiky migiko be fa foagna anareo foagna re amandreny maro maventy anareo agnatiny ao de dinikinareo ma ino edy andengatanareo prime bambarazako ony prime io ka misy karazany maro zegny ne mahagagaza nianatre nianatra lalagny nianatra droit misy karazany maro prime avako aby arakaraka ny asa ataonao ahitany patron fa nisy vokany anao mahazo prime arakaraka ny fikojakojanao asa ataonao anao mahazo prime fa ACC zalahy koa nisy à Madagascar institut corrompu numéro 1 ACC, numéro 2 tribunal, etc. Ambaratonga. Asonaro. Koa nisy volaniko institut corrompu numéro 1 ACC. Mamalia roko fa matra zegny. Ary agnisany magnapotiky ny lalagna misy à Madagascar zegny diadiavindro avy amin'ny volagna zandry lagaskara hoe tsisy olo agnabony lalagna zandry gasy ACC agnabony lalagna fa tsy sakinao tognony rango zay nisiany ACC tsisy raha manjary amitsika Madagascar io ACC io no tegna mpamotiky ny lalagna misy Madagascar nefa ro volagna ro nianatra lalagna ro tompiny lalagna ro manapaka mandidy oui nareo manapaka mandidy fotony nareo nagnano mariage amizay président avyo amizay gouvernement avyo amizay parlementaire sénat sy ny assemblée normal nareo ny mandidy manapaka fa le fandidianareo sy ny fanapahanareo tsy aminazy zama ary mila prime bambaraza edy apetrako amin'ny ACC fagnotaniagna amy lalagna misy zay magnambara fa olo jiaby ambany lalagna mba 4% amy lalagna misy mba najenareo amin'ny ACC
tiako valiny ACC volagna zegny. Le zalahy raiky nivolagna hoe basa ty fikavagna nakao izy. Nino teo izy? Basimboro. Nde tsy basimboro fa basindrano. Zegny anao mivolagna fa hoe fa basa ty fikavagna naka. Za tsy nohony raha maro. Sasasasa ny tognono aminareo amin'ny ACC. Koa misy institut magnapotiky ny safidim-bahoaka ny ACC. Koa misy ny manimba ny safidim-bahoaka ACC. Ary koa misy ny magnodikody ny lalàgnan'ny Madagasikara ACC. Za tsy henoko volagna raiky zay boka za volagna izy. Misy araiky koa roboka samy H20 hozy izy iran'izao ancien combattant. Anareo kaza magnadokitry zay efa zay tsy foagna zalahy. Zay vahoaka ane miasa plus que anareo. Nefa zay vahoaka mikarama varimasaka. Zay vahoaka mitango vahoamagna. Nefa nanareo amy fini ACC, nareo ty institut tsisy asa. Nefa nareo ifegna otrino. Iantogna tomobily, iantogna gasoil, ziska trano pitranareo, mbola volany am-bahoaka. Niananareo ny volagna ministre ny finance hoe fa, zay mangataka prime. Mbo mienenareo vahoaka prime. Nareo tsy amene prime, fa nareo amene prime. Karaha io nareo vintsy nazo dessert ny banane. Magnino nareo magnadokitry olo? Mba ambaraza kony lalàgnany carte nationalité. Taianareo tamin'ny ACC tamin'igny. Ino raha nataonareo ACC? Nikenareo tsy fidiny. Foton'ino? Nitorony pesosy. Nandeha le malety. Latsika ny enveloppe. Anka nikenareo amy tsy tokony izy ny raha nataonareo. Tan fifidiana firy commune district tsisy maire ziska niana marentetiny ndraiky avy koa fifidianana maire teo igny. Ino raha nataonareo tamin'ny ACC? Mbambaraza kony ampody fifidianana amy commune zegny hoe amy commune. Est-ce que nampodinareo? Anareo ko tsisy asa ataonareo. Magnabaribary vahoaka fora ataonareo. ACC. Anareo tegna le hoe AC. Fa tsy ACC. AC. Angataka prime. Monsieur le Président, Colonel Makel ame prime ro. Aza megna prime ame prime. Ministre finance ameza prime. Kilo raiky isaka olo ro 6 mianada tsy haiko 5 mianada io. Ro tsisy asa ko tsy volamba mena igny ndraiky ino tsy hainao karavaty, tsy hainao agnarany za baka tsy mahay agnarany tellement asandreo tsy tiako. Asany corrompu tsy riko amy fiaignako. Non, franchement, anareo tsy signatra zala. Anareo koa, za koa ministre fitsara, ministre finance. Raha raiky fo nambarako anareo. Bon, anareo mila prime. Tomobile nareo jiaby amesy ty. Carburant nareo jiaby apodiana ty. Tragno nareo tompiny magnefa izy. Ameko prime anareo. Le compte est bon. Anareo véhicule
loger nourri mbola azoko atao zegny fameux za fa tsy volagna koa amizegny mila prime tagnatin'ny folitra tampon-taogno agnisan'ny namany Rajoel nagnapotiky Madagasikara ACC mamaliana ro amin'ny ACC fa tiako valiana ro zegny agnisan'ny namotiky Madagasikara ary nandiandia lalagna anareo mivolagna fa nianatra lalagna ACC nandeha amizay ry Sénat sy ny assemblée sy ny gouvernement diadiavinareo ny lalagna anao boko de volagna hoe fa basy ativokavagna anaka vahoaka tifirinaareo kofa tsy hainareo asanareo mialaza day anareo jiaby ako fa presque 60 ans retraité dikan'izay miala maro jeune may asanany maro jeune nianatra lalagna ary za matoky fa les jeunes génération Z aby reo maro amindreo may lalagna ary tsy mandiandia lalagna fa anareo fa babakoto fa dadilahin'olo zafy hoe zafy telo firenena vao manomboko manonga pindenareo amin'ny prime na inareo tsy mangataka prime tamy Rajoela izy teo na ino tsy sakinareo nangataka prime tamy Ravantomanga izy teo na ino tsy sakinareo nangataka prime tamy Tsay Christian izy teo na ino tsy sakinareo nangataka prime tamy Rasimbelo izy ministre ny finance teo fa vavanareo nafodinareo mamalia tiako ankasitrako igny ministre may asanany ministre ny finance igny merci monsieur le ministre io ma lovanareo tamin'olo be nareo ke hoe havolam-bahoaka andeha megnanareo anareo olo tsisy asa migadragadra olo magnano lalagna zegny hoe mba ino lalagna miaro vahoaka nataonareo tamin'ny ACC ino ino raha tokony ataonareo zao za koa ndo ampianatra anareo amin'ny ACC fa asanareo tsy hainareo miala raha tokony ataonareo amin'ny fotoagna zao io fifidianana io dans 2 ans koa tapitry fitondrany fagnavoazana ty atsika tsy maintsy hagnano référendum atsika tsy maintsy hagnano fifidianana zegny raha tokony amboarinareo zao fa tsy mangataka prime raha koa nareo nameko tomaty foikindranareo tsy nameko prime zegny tomaty anareo farany corrompu tany misy corrompu a Madagasikara ambarako anareo PAC tribunal ACC assemblée Sénat domaine contribution ary reto administrateur reto reo miragna asany ACC mamotiky fiagnam-bahoaka ke zegny olo mila prime anao boka koa mila prime zegny anareo koa tsy société privé même hoe anareo tsy société mpanjakagna za niasa tamy société privé 17 ans retraite za zao tandafy Zandra Ladonary ao teny izy zay miasa amin'ny service andesiko za chef d'équipe ary chef de travaux tomobile reo misy taminay antenia Zandra Dona zay tamin'ny visa camion nacelle raiky aboka eo voiture léger faroiny kango jump rakakara regny
Kango regny fagnanaovanay tournée haly igny. Nacelle regny fagnanaovanay dépannage. Camion nacelle. Nareo maro boka tsao tsy mahay fo fa zavaiko iny camion nacelle. Le escalier boka io amin'ny travail interdit, c'est pas une outillage escalier. Mampalahelo fo amitsika Madagasikara agny mbola atao outillage escalier agnaniagna amin'ny poteau na amin'ny riban'olo. Normalement escalier interdit, tsy outillage escalier, tsy matériel escalier. Igny le hoe sauve, misauver amle tsisy aminao raha simple. Camion nacelle le raiky manao izy mandeha antenia dona camion ndesiko nacelle naka mahavita manonga ta 70 mètres. Ino amizay raha misy zay tamin'ny société nay, société privée io, fa miasa ho an'ny la mairie Paris 17 ans. Baroko anao. Dix-sept ans. Nahaizako mampiasa nacelle toute catégorie miaraka kasesy ou permis-nany. Zay kasesy alatsaka anareo io zoko be pare. Arakaraka ny fagnadiovanao camionao, fandaminanao camionao, filaminan'ny raha agnatin'ny camionao, zay misy prime. Ary le dépannage ataonay 24/24, 365 jours. Anontania Zandro Dona. Tamin'ny BCD, section service nisy za. BCD io boka bureau de dépannage. Io tanareo Paris io, 20e arrondissement io. Zay couvre io. Feu tricolore. Éclairage public, éclairage monument, place publique, caméra publique, société niasako. Anao koa magnontany coin-coin armoire électrique Paris. Ambarako anao un par un place misy jusqu'à angle lalagna jiaby ambarako. Zay mahazo prime. Fa nareo amin'ny ACC bambaraza indra nampidirinareo amin'ny tapim-bola panjakagna. Contraire volam-bahoaka hoaninareo pour rien. Zahava io. Resaka fanambaram-pananana. Masaky volagna nareo amin'ny ACC zao fa firy am gouvernement misy zao, firy am député eo aby reo, firy amreo sénat aby reo, sy institut samihafa nandeha nagnano fanambaram-pananana taminareo tamin'ny ACC. Ndraiky niasanareo loa? Non. Parce que zarazara samihina zigny raha ataonareo. Donc tefatefaka ho an'ny ministre ny finance. Aza miaigna monsieur le ministre, ndre indra ataondreo, ndre indra ataondreo, volam-bahoaka io alifasa amy rahany vahoaka, vola miditra amy kitapo-panjakagna. Vahoaka ne magnefa impôt, vahoaka ne magnefa quittance, vahoaka ne magnefa raha jiaby. Fa nareo magnano nino ACC? Ampidavitry mamelo tegna, sady tsy mahevoko tsy mijaly. Vraiment nareo nikodavitry. Magnano olo dokitry. Kofa tsy mihene vahoaka prime miala. Zay ko tsy forcé nareo nandeha io e. Maro ane jeune Z, jeune Y, X, tsy haiko nino. Mavita asanareo io e. Matoa zay jeune navita nandrongagna rajoel. Zay mavita asanareo, miala.
Zava vo anareo tsy menatra même pas un espace de 1 mois anareo amin'ny asesena agna cinéma olo telo na doso soloagna olo telo betibetiky ny andro mangataka prime moi kelera koa io ne aviako aviene zay telo lahy teto ny vola ro mena gigo ndraiky reto dinosaure politique fa lany lio aby reto magnano kongo matsy mihina roery le maty ba oui ro magnano kongo matsy mihina roery le maty fiaignany ankodavitry tsy maivoko mitady fiaignany skolopandra tsy maivoko mihina magnikitr'olo tsisy vokatra atao amizay bakao zegny raha tokony ataonareo asesizy io magnano préparation listeny électorale miaraka amy seni nataonareo raha zay tsy nataonareo ary tsy ho ataonareo fotony fa zatra halatra tagnana koa zatra mivelatra sarosarotra aminany ivokiny fotony miaigny amy pesosy volam-bahoaka io koa baka agnamezako tsignela atsika vahoaka amezako tsignela atsika vahoaka fotony nagneno aviendro institut ry gouvernement sasany zay magnano izy ry assemblée nationale zay magnano izy mandika lalagna ao aby ao ry sénat sy ny forongony baka amin'ino baka amitsika vahoaka koa baka fotony nagnino azaveko atsika vahoaka ataondreo l'escalier surtout atsika jeune ataondreto mena gigo lany lio amy fiveloman-tegna tsisy io l'escalier firina avy teo zay nahatsiaro atsika vahoaka nahatsiaro atsika jeune ireo avao koa lany fagnagaga fa jeune jiaby mandeha andafy ben oui zay tsy andeha gnasafany dadibe baka Madagasikara ao tapialigny tapimatsagna nefa nareo magnano ankodavitry magnano skolopandra mihina tsy mahevoko miasa tsy mahevoko normal le jeune io magnembagna reo mandeha fa ela zany vola anareo mena gigo reto dinosaure hoe tsy haiko goekatitra amy politiky nareo fa lany lio fa miala izy koa nareo magnanga nareo le raiky fa monopose miala anareo koa magnango monopose fa tsisy raha lagnanareo miala miambiasa zagnahary mangala basta nefa malo fa tsy andeha angataka prime ma kelera koa obesima ary prime mba firy aminareo io magnefa impôt mba firy aminareo io magnefa raha amy fanjakagna ara-dalagna ndray tomobile amiagna anareo volam-bahoaka ndregna réparation tomobile io mbola volam-bahoaka pneu exemple pneu 100 000 ataonareo facture ny 500 000 100 000 ifainareo amy concessionnaire 400 000 amy posinareo tsy anagnako etra volan'izay fa za fa tio eko fandeha raha jiaby to atsika vahoaka ny tonga vasaigny koa reo goekantitry reto ry mena gigo reto monopose reo volango aminareo koa reo viavy fa lany lio fa tsisy anika magnaratsy fatao andika lalagna amizay
ke zegny antony volaniko taminao tandra raiky igny gasikara hoe anareo amin'ny institut ro mihitsy ndro magnadiadia lalàgna fa tsy vahoaka ke atsika vahoaka tonga vasaigny baseky folo tsatampotaogno baseky 65 ans nagnadiadiavagna atsika vahoaka zay fa voky atsika io vintsiny sarotry dia fa mandoa fero vintsiny zay vahoaka amy raha ataonareo ino amizay koa le araiky ato ro samy H20 ACJ oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph Bande de Grâce firy taogno nitsanganany ACJ anotaniko anareo vahoaka ary tiako koa ACJ mamaly firy taogno nitsanganany ACJ mba ino action na hoe réaction nataony ACJ haute cour de justice jusqu'à niany tsy hitako za tsy enkinarigny nde za ndraikindraiky magnontany mbola miexiste mo ACJ igny sa karakory non tsisy regny nefa maro dossier amy rety mpitondram-panjakagna nahodikodigny fanagnam-bahoaka fanagnam-pirenena are-pirenena tokony tsarainy ACJ non dossier classé ko nareo mandeha amin'ny ACJ ao feno dossier ao tsy sakindreo aboaka fotony nino besosy milatsaka amare asa angataka ino koa niambaka ACC mangataka prime amare donc ACJ mety angataka tsy haiko peso na pomme et pourquoi pas ro tsy mangataka finesy saslengy azafady zala anao io mba mahita raiky fatelondreo IGE inspecteur général d'État IGE anao maregny IGE mandeha ty mandeha gauche tsy suitiny dossier bien koa zay boka ambilaniko igny ary igny tany lavoagna aliko andray fa tsisy raha tavandragna izy agny tegna grave koa boka amin'ny bianco agny za fa ro nagnano descente taminay Tambariobe tam préfecture neto aia suitiny tsisy préfet ne mbola mileba ary mbola bivava saky natao lalàgna préfet ne saky nampiarigny lalàgna maire ne non tsisy ino amizay raha ataondreo ampidirindreo tsika vahoaka madiniky mampalahelo ry sasany tsisy egnatra jeune ZXY ampiadivindreo ampisarandreo vazana zay ne raha misy zao indrindra aminay avaratra agny zay za fa ela nagnambaranareo ko misy province couillon tsisy karaha zay avaratra le plus couillon sur les 6 provinces c'est koa couillon zahay volaniko zay couillon zay avaratra agny normal koto magnasasa zay bravo merci zandrikoto zay couillon mary ampisaran'olo vazana rosy nefa natsika nitambatra namony rahalahy zandry asidy taillero nino raha nataondreo lerany atsika fa nisy naty fa nisy liolatsaka regny reo magnasary miboaka miaraka amitsika io tsy malala menatry izy ke za mivolagna atsika vahoaka malagasy io tsisy avako mitongava saigny ozy zandry la Luc Hervé zay fa atsika ataondreo velotegna za misy raha reko fa mbola alaiko tsara be confirmation engane tsy ho marigny ary engane tsy ho isy raha zegny fa za fa maregny tsiotsiono tsitsioko talio
ndraiky narendra miaro fa nisy le prolongation fangalandreto kiro maso agnatin'ny ranomasiny magnodidigna atsika io, misy pesosy maventy ambadimbadika agny fa mbola le confirmation fa za fofa magnambaranareo niany misy raha zegny ambadimbadika agny. Ohatra miady hoe baseky zay fangalanareo ariagna-pirenena, agnisan'ny ariagna-pirenena mavelogno zay eny ambany ranomasiny. Manan-karena tsika raha resaka ambany ranomasiny. Non, rikiry maso parce que magnatriky valizy, magnatriky malety. Ke engany raha zay tsy ho isy. Fa izy koa zala nisy zala azoko be tsy mitsitsy. Fa tsio talio ndraiky na azafady talio ndraiky narendra miaro raha io fa mbola zahavy tsara be aiany talio aiany narendra. Zio za mamoaka dossier fa izy koa tsisy ndraiky Salmine Salmana bye bye Brazil agnarany fa io tsy ambelako salama, tsy maintsy tsakareko dossier io, tsy maintsy tsakareko dossier io fa za fofa milancer raha zegny eto niany. Fa misy tsikotsiko agny ny prolongena le fangalan'ny kiromaso ny hazan-dranomasiny zany hoe ny produit de mer, n'importe quoi. Baraka io tsy baka amy Zagnahary fa ny tegna tompony mampidriky baraka amin'igny tegna tompony. Tseniky nisy olona amian-Dragnahary baraka. Ka izy koa baraka io tadiavindreo, aleo fa miako reo baraka io. Tsy mbaraka fa baraka. Baka misy araiky atao hoe lobaka ndraiky lobaka. Aza fangaro fa samy hafa, araiky hoe ndraiky hoe araiky ty lobaka. Ke eto mitodiky amitsika tanindrana za. Za baka fa nivolagna teto, ça n'existe pas le mot hoe côtier. Définition ny mot côtier io andevo. Ialatsika amin'io fa tsy manjary. Za nefa ny mahamagna Zandry Asimo, ministry ny an-dranomasiny natao kiromaso, volaniko isy raha iboaka ao. Misy raha mbo iboaka ao, fotony ministry ny ranomasiny tsika kiromaso. Isa tsy rajao, i tsy njao tsy mboty, kingwangangang ndray manonga nagnarana anazy tsy eo. Fotony za tsy nianatra teny sinoa. Za tsy nianatra volagna aziatiky. Ke atsika vahoaka, atsika jeune, aza magneky ampisarahandro. Atsika nitambatra tagnatiny andro vitsivitsy nandrongana rajoela. Atsika tokony mehe mitambatra angatatsika le ino décentralisation. Atsika zio ndeha ia ndeha isidy azovy ndeha gnapetraka azovy ouvre vote après référendum ou président république tant tsy apetraka io décentralisation io, Madagasikara io toujours io karaha jalaky miny amporony digo io mitoko fa io tsika apitraha décentralisation, apitraha budget provinciaux zay hetompiny mitondra rahane. Za teto nefa nivolagna constitution, tsisy constitution mariny ara-dalàgna mipetraka amin'ny ONU koa tsy constitution ndratsiraka. Aseva mandeha amizah agny ro koa mahita neny azovy Ravalomanana, tsy haiko Rajao, tsy haiko Rajoelina,
tsisy zegny agny mbola constitution ara-dalàgna légaly eo anivon'izao tontolo zao araiky nataony Ratsiraka tamy 75 eny sa tsia point barre nontsegna karaha resaka décret 73 015 73 014 zegny ne tsy mahandro zo fitiavan-tegnandreo ry sasany zegny firy taogno reo sénateur firy taogno reo député mitaky zo tsy sakindreo parce que miraitsy kombakomba ry sasany kongomantsy ry sasany Dracula ino mampiragna reo roe samby mihina liom-bahoaka liony vahoaka ho andreo zegny ne tsy asakendreo mikitiky zo e asefa masakero koa masaky mikitiky décret 73 015 73 014 tsy sakindreo ino amizay o fampiavana pirenena fampiavana isam-paritra zay ty me miavagna fa nohony avirezany jerynareo mpagnano politika mampiady zay amin'ny fiavagnana anareo ne nandromboka fiavagnana malagasy fitiavanareo pesosy fitiavanareo tegna ny potenareo fiavagnana zay madiniky koa me fanaogny fanareo tsy rebiky migiko reto mamotiky fiaignany vahoaka parce que nareo tsisy carrière anareo ne tsisy carrière fa eto mitodiky amin'ny président mi respect mon colonel Michael aza mijery volon'andro io anao tandrignesa zay jeune tandrignesa zay vahoaka fa ro io aliko andre efa tsisy tavandregny ndre araiky rangatany vahoaka tanteraha monsieur le président hetahetané vahoaka tanteraha monsieur le président fa koa ro io ndegna anopy gazoaly ndraiky la Grèce ndraiky odiky katakata amy lalagna anao baka anao bolagna ry ro amizay ravoravo non tsy marigny aminay zegny ambila izy miasa na ino nambelanareo raiky to tsao tambiny 10 taogno namotiky Madagasikara fa magnino izy vo angala 3 mois ne izy io ambila izy miasa zay vahoaka mahita fa izy miasa ke eto mitodiky aminao mon respect président colonel Michael vahoaka tandrignesa fa ro kaza tandrignesa fa ro io ndegna mianao vatome etaetam-bahoaka 80 aloha ataoko hoe 95% vola midriky amy kitapom-bola mpanjakagna ny vahoaky magnino vahoaka pijaligny misy tanàna raiky zay ny Europe eto atianko baka agnaran'zegny gouvernement ndreo tsisy tomobily non mandeha bisikilety mandeha transport en commun sérieux raha ambarako anareo zegny fa koa tsaroako agnaran'ny tanàna io mba ambarako anareo bokoa zavy amy Google ro tsisy voiture de fonction ma gouvernement ro non isak'olo mitondra bisikilety nany moyen de location fandehanandreo miasa de merde ro magnaboaka vola am-poso mandroso ary tegna mandroso le firenena Europe ty za fa navy nandeha tagny za effectivement mary misy mbo zako zegny aboko mbarako nareo eto le tanàna fa mitsikany zala madamo antragno tsy miasa tsisy nino voiture de fonction itondragna madamo
agnateragna zanaka l'école, angalagna zanaka baka l'école, aza lahaboko. Basic zay. Nefa zay. Matetiky volagninay eto, na Zandry Fabre, na Zandry Joakim. Matetiky zay mivolagna hoe mivoleza ika atsika vahoaka ambanimbaninyreto dinosaure monopose reto, lanilio reto. Tonga vasaigna atsika. Mitohy fa atsika. Zegny ane raha misy amin'ny avaratra io. Ampiadivigny. Karaha drakatra agnaty vilagny ao, miady araiky ao zay avaratra ao. Tsery tsisy. Jery vraiment tsisy. Ka justement baka izy baka ambarako anao zegny Ranabavy Asany. Markel agnisany nanagna valeur tany Angleterre. Markel tsisy tomobile de fonction. Masoko nahita. Markel izy mandeha bus. Madame Markel, premier ministre ni Angleterre teo. Mandeha bus. Premier ministre mandeha bus. Teto tany France teto. Ialako tsigny, ialako fondro. Madame Toubira. Za mbola niasa ta Paris. Matetiky za mandeha TER, train na tramway. Matetiky zay ndraiky Madame Toubira, train araiky, tramway araiky. Izy boko izy mandeha vélo. Nefa nino? Ministre des vaisseaux. Ministre ny fitsaragna en France teto. Anao mizaha izy vraiment izy hitanao mitsangana mahitsy. Fantsika. Tsy vitany roa iantao, jusqu'à mivady amanjanaka androko, mbola iantao meno. Akory ataotsika androso. Problème io volango aminareo. Sur 6 provinces. Adosiko araiky. Zay avaratra le plus couillon. Mamaly eto zay fa matra zegny. Fa raha marigny. Ino raha misy ao zo? Raha tsisy dikany. Ampisaragna vazagna ny mpianatra. Ny jeune. Azo reto dinosaure politique ny avaratra ao monopose reto mamotiky zay. Nefa ny lera misy la guerre ero. Lera ny la guerre fa misy fatin'olo, misy ny ireo vao miboaka. Za fa matetiky mivola, io olona mba midokany. Anao tia Fibrany, za tia Fleury. Anao tia Tergaly, za tia Tsankoraka. Anao tia Patribe, za mety mitia Gora. Fa tsy voatery ny tianao tiako. Fagnateragna candidature dossier io koa tsisy limite. Anao koa tia agnatriky, ateranao agny. Tsisy olo sakana magnatriky candidature anany. Mivolagna eto za sakana andro fulany. Fa ty raha nisy na palahelo zahe. Ary reto jeune reto ny taraigny taminay. Mety farignareo tagny izy Zandry Fabre na izy Zandry Joakim vola fa za vola. Za zokizoky. Na palahelo reto Zandry Gen Z.
na andeha Tananarivo sakasakana. Rango Diego ro fansakanana. Jusqu'à ro navy Tananarivo. Andi koragna Monsieur le Président, Colonel Michael. Zay hena ny tany Colonel Michael, Monsieur le Président. Magnino zanaka ny baka varitra tsy alainao. Za tsy nahita raha zegny ozy izy. Olobe zegny agnotenenareo izy. Tanareo raha karaha zegny. Mampalahelo. Heureusement zay ny koragna tamin'ny président, volagny président, asevavy ro marefa leko. Zegny ro zandrivo nalain'ny président. Fa koa ry sasany, ro tsy navy tamin'ny président to. Dossier classé. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Ka justement baka zandry asany. Deja amitsika avaratagny, maro zany ka tsika nianatra mahay raha. Koa resaka bureau zay zala. Ah non, zay mba etsika zanaka ny avaratra resaka bureau, lalagna, nino. Anao mandeha bureau amitsika avaratragny. Ratsotsiky. Miala ratsotsiky rabesy. Ry Mercedes, tsona le, ty moa 1924, ça 1621, ça 911. Ino amizay raha misy? Tampoko mahazo place amizay zanaka avaratra. Chauffeur, planton, garde du corps. Non mais attends. Tampoko apetraka zanaka tsika, managna compétence, managna maizizy. Igny zegny hoe, igny aty hoe. Toetsaigny nino? Toetsaigny nino? Za baka zandriko zo akimo. Loso agny izy io, mbo regninareo volagna maro. Mbo avy volagna maro igny. Mbo andeha koa zandry Fabre. Mbo avy za. Mbo regninareo volagna maro mbo iboaka. Naka tegna basy aty fikava. Naka fa volango za ho avy. Zay tsara makorotana. Zay za masone. Dossier mizay ndesine bakagny. Ndrezy koa nareo rekireky zay agny fo zay fa magnano laivonay koa. Karaha io hoe hainareo fa zay sur place. Le sur place tadiavinareo igny. Ho ataon'iny. Zay tsy hagnano kolasika andeha hagnandrobaka. Non. Zay garde du corps amy lalabe. Magnarigny zay tsy manjary. Matoa ne zay vola olo ty ataotsika io fa zanaka tsika, ralaitsika, anadaitsika, asiditsika. Ampedivin'olo atsika foagna edy tsisy jery amizay. Olo hafa nipetraka io, nitretrena ro. Za voalohany mihinahina anareo manta. Za ndraiky tsy hagnano anareo forcé olona atolotrinay. Fa raha tokony ampidinareo agnatin'ny kabesonareo. Izy koa olo tsy tianareo io tsy niaro. Zokla. Meran Diego. Fa tagnatin'ny gagazo mera io ohatry zay. Olo tsy tianareo io niaro izy. Nirikarika nagnamboatra raha jiaby nafany niala ta Diego. Olo tsy tianareo io miaraka miasa mere. Zokla Jean-Luc. Azovy. Tamin'ny fitondrany Rajoel, tsy olony Ravatomanga, ndraiky tsy olony Rajoel, TGV. Tongona aminaka eto. Tsy safidindreo fa pression. Pression.
Agname ohatra vitsivitsy za. Amin'ny Ambariobe. Tam François Labananiny latsaka iny raha nambarany antsika vahoaka any Ambariobe. Indépendant izy. Ambarane hoe olo tavandregna edy izy igny toanana. Kelera koa Besima. Izy tsy navy amin'ny place ofisina nonga Antananarivo, izy olony Ravatomanga. Ravatomanga ndraiky Rajoely moa ino? Olo araiky ifo. Ameko ohatra faharoe koa nareo. Zandrilahy bora réglazy. Agnontania izy, mba tiako ambaranao zandrilahy bora réglazy. Pression indépendant ne bora réglazy. Pression nataondreo izy. Fa tsy nanatsafidy izy. Nagnano taretry nagnaraka fanjaitry. Aia izy io? Tsy libre. Tsy nambarany raha jiaby, tsy naboeliny raha jiaby. Jusqu'à problème vola milliard tamy secret. Fa ziny koa raha Jojo teo. Vola milliard vera amy secret tao tsisy mivola. Masakena ro miboa eto. Mivolagna hoe afilany. Na vitany volagna karaha ataony zandrilahy bora réglazy. Za mitsy nagnazava telo. Olo tsy tenaro io ne. Pression nahazo izy. Zandrako Sylvain. Natao pression. Fa izy koa tsy nataondreo zay. Izy io fa nasotondreo teo. Afa-tsaiky ratsotsika ambelandreo tamy place nany. Asa mba karakory amizay ho anareo izy koa ratsotsika nazo tamy place nany. Pression nazo Zandry Sylvain. Voatery izy niaro sezinany nagnano ziny. Fa izy bako koa fa vita ziny tsy deja baka bon. Alabato tsy nalandreo. Izy nitatrika. C'est un mec qui a un coco sur sa tête. Mais pas Antsirebiky Migiko. Aza magneka kadakadalelo. Zay koa ny volagna eto. Za voalohany ny volagna Zandry Sylvain teto. Koa misy olo atokisako, tsisy karaha Zandry Sylvain. Azo ma olombelogno tsisy diso tagnabony tany. Tongony aminakaid. Ndrenao mihina fo. Mbola misy potriky latsaka dikan'izay nao tsy mahay mihina. Matao potriky iny latsaka. Kentsika olombelogno mandeha tany miloloha lagnitra. Miaigna amin'ny oxygène. Azafady. Ndre Papa Jean Paul tsy ako ry Jean-Louis tsy ako ry Jean Jouvre misy défaut ne regny. Zava re FFKM. Ino fikahina reo ziny? Re mandreny ny ara-panahy. Misy olo misy défaut mandilitra FFKM amitsika zao mikoragna zao. Mahina atsika tsy masaky mivolagna FFKM. Mahina atsika tsy mivolagna hoe ravagna FFKM. Mba mandiniha atsika ry havako aby. Mandiniha. Aza magnano reto monopose ny politikin'ny Madagasikara reto. Mandinika fitombena fa tsy atapon-doha. Anareo nefa teo. Anareo fa sénateur teo. Fa tsy ako CT. Tsy ako nino teo. Misy rananjary. Mbambilà koa zay jeune. Zay fidy olo apetraka anay eo. Anareo koa mahita dossier. Manaova karaha za. Zany eo mikoragna. Firy koragna ataoko eto tsy nagnaboako dossier. Firy koragna ataoko eto tsy nagnaboako vidéo. Firy koragna ataoko eto tsy nagnaboako sary. Za bako naboaka sary aminareo Ambariobe. Amaraparagno izy baka eo. Za ikoragna Ambariobe fa incroyable. Tsotapolo taogno zegny hoe za zio. Za tsara nahita Ambariobe nisy raha karaha zegny. Tapako atseniko boko tsika avy agny. Zay jeune aza piedivinareo, aza pisarahinareo. Anareo koa fa monopose. Lan'lio mipitraza la. Ambila zay jeune. Zay samby jeune mais olo fidine. Olo apetraka anay io.
koa misy lalagna, ampiara lalagna, aboa lalagna, fa aza magnano avocat de diable karaha ry Gasikara sy ny forongony. Za teto ny volagna anosy. Aia, marikitry maro mandigny, nisy nasaky ny volagna anareo. Nde anareo tsisy nahita ziny. Manafinaka nalefako, nandehan'za exactement raha nisy. Io, ambody mangany maro mandeha, tafiagna io. Misy masaky mifamatra anareo, naboakako dossier. Aboako dossier, nefa ne mamy. Anareo koa magnaboaka dossier karaha zay, zay tsy raha famatra. Fa anareo magnano avocat de diable. Hono. Io mohono io no mamotiky Madagasikara. Hono. Mba mivoleza atsika zalaboko. Atsika, anareo koa mizaha Facebook. Za boka, za mandeha Facebook, fa za tsy mizaha Facebook 24/24. Olo fomba koragna, ndre ro vazaha namako andafy edy vola. Jao, ro mikaiky za Jao fo boka. Qu'est-ce qui se passe chez toi au nord? Mais qu'est-ce qu'il y a? Mais t'as pas vu sur Facebook au nord? Tamiko za bako, fagnasasa. Olobe, fa renin'olo, fa hangala dadin'olo, fagnasasa amin'ny Facebook. Tsisy olo magnano zao nefa Facebook koa tsika baka varatra. Fagnasasa. Zegny éducation. Zegny ne nivolaniko taminao Zandry Gasikara. Aza magnano variagna amin'ny avocat de diable anao, fa nagnapitragnanao io ministre de la culture. Ampiara ny lalagna ny culture Zandry. Fa trop loatra. Ah oui. Zay tsy faly mamalia za, fa atsika varatra agny, atsika ho za, ataoko atsika zegny za agnaty, atsika le plus couillon de Madagascar. Nde riapasy ankotsotsory be toliara igny, fa manan-tsaigny, fa mamay mandiniky. Antegna koa baka fa bata amin'ny éducation, antegna mba mandinika avako. Fa aza magnano babatikoto nanjeny horita, raha tsy possible. Anareo zao ndi vola aminaka fa babakoto andeha anjeny horita agnaty rano. Kelera koa ho besima. Aza magnano toetsaigny babakoto ro avako aby. Normaly amizay. Ro monopause politique reto magnambanimbany atsika amizay, mampiady atsika. Noho tsy fisetsika jery. Ndre izy magnano zay ndraiky zay tsy azondreo. Ary zay tsy voavadikindreo. Firy amindreo io dinosaure politique menagigony politique reo namadiky palto. Firy amindreo io namadiky cravaty. Firy amindreo io namadiky patalon. Kiraro nandeha gauche à droite. Za tsy nkiniova. Mbola zanaky MFM, ary mbola MFM mandraka maty. En France za socialiste. Depuis 84 za navy en France. Définitive. Socialiste. Tsy nkinivadiky ary tsy voavadiky. Faro, mipiry namadiky palto. Mipiry namadiky cravaty. Politikin'ny Madagasikara boka zao politikin'ny couleur. Atsika zao ny ala orange, asa zao koa couleur andesin'ny président raiky avy bako koa. Misy ajery atsika ry avako aby. Misy ajery.
politika volako aminao roe sanandra tsisy malagasy nianatra politika zay mavandy. Anao koa fa nisy pesosy, anao fa mahay politiky ny Madagasikara. Pesosy tsikitra tova bebe fo boka anao mahazo plasy eto. Ary anao koa fa bebe vava a Madagasikara, anao fa vidin'olo pesosy rodogno edilosy jery hely zay tsy vao vidindreo. Firy proposition tondreo zay hay eto, zay tsy vao vangandreo. Ary zay tsy vadiky zegny, zay hay miaraka amin'ny vahoaka. Le jour peuple 33 millions vola hoe zay tsy mila anareo zao be zay mijano, fa peuple atseniky ny réclame 33 millions ataoko hoe lamoteny 33 millions koa ny réclame. Stop eky anareo fa zay basé zay ne mijano. De ambilao atsika samy mangady ovy, farafety mangady ovy atsika zao baka. Zegny raha volaniko ry avako aby, atsika kazariberiben'olo. Monsieur le Président, Colonel Michael, anao kaza mijery volonan'ireo député, tsy haiko ry Azovy nino, fa roy mavandy. Zaza ratsy taiza tamy TGV ro io. Éducation ndro vandy. Tandrema Monsieur le Président. Amaragna ko izy ambaribe. Nazaho atsika dossier ndraiky, izy tsy be fa magaga zalahy. Ela eky ny volagnako fa ndraiky ty eky zala ny fagnahy. Apetrako fagnontaniana ny raha Jojo tamy kianja antafo Mamasigny hoe managna mpitondra ve zahay ambaribe? Managna bentanàna ve zahay ambaribe? Managna OMC ve zahay ambaribe? Avant colonisation, pendant colonisation, après indépendance, hoan'izay mahay ambaribe metany volaniko ty. Anao koa miala baka Château d'eau no mahitsy route principale baka fivolagnane tompony izy. Anao avy amy rond-point bazary. Fa ela nisiany lalagna io. Za tsendriky nahita même cyclone Kamisy nandalo taminay teo, même cyclone Dani nandalo taminay teo, même nino cyclone nandalo taminay teo. Za tsendriky nahita Château d'eau jusqu'à bazary nisy inondation lalabe io koa tsy tamy taogno ty. Aboako koa vidéo baka io. Rano jusqu'à amy cheville. Allo tomboko atsika baka amy vahoaka, parce que ro zio baka ro la commune, ro amy la mairie baka zao ndenga miatsigny vahoaka. Allo tomboko baka amitsika vahoaka. Vahoaka nambaribe. Atsika tompony Fomandrora Mantsilany. Atsika tompony Mandrora Mantsilany. Any noho tsy fahaizan'ny bentanàna sy ny forongony sy ny député tsy mahay asandreo, atrekindreo mitsika vahoaka excuse-ndreo Tananarivo. Nefa nino raha misy? Tsy gaga anao fa route principale igny nisy canalisation. Nino raha misy zao io? Amfampagna andalovan'ny canal baka amy lalabe igny mijotso mahazo ambala katakata izy mivarigny andavako tokony ary.
ananganan'olo tragno. Apetrako amizay fagnotaniagna aminareo la commune. Azovy managna ame autorisation ro olo aby regny nanangagna tragno amy canalisation. Azovy nagnamia ro korontagna aby reo mivarotra amy canalisation mijotso baka bazary be eo jusqu'à amin'ny Asany Lavoary. Azovy nagnamia autorisation ro korontagna aby io andrefa amy bazary aminay eo io mahazo all de formation jusqu'à no avy amin'ny Kazamofo. Mbambaraze he Azovy président Fokontany sany tourisme tompona andraikitra nareo amin'ny commune la mairie. Aia envoyé tsy magnano asanany. Azo envoyé zegny taloha adinko baka agnarany envoyé nay teo taloha malandilandy madiniky lava zay. Zay zalahy mandriam-piadanagna izy koa zy losin-dagnahary ho ela velo izy koa zy mbola velo fa za tsy mahita azo envoyé karaha zegny eky amin'ny Ambaribe. Nilamy canalisation, madio canalisation. Ke anareo zao ry vahoaka aboaka koa vidéo io baka io jusqu'à amy cheville rano. Raha tsariny za zanaka zafy ny taranaka ny Ambaribe magnontania koa zay zokizoky olo mbola velogno tsary nisy inondation karaha zegny route principale baka bazary eo jusqu'à no avy Château-d'Eau koa tsy zo io. Magaga fa za ndraiky tsy lany fagnahy fotony ino mpitondra zay tsara mijery zegny ro mila mandrava tany mandrasa tany mandafy tany mizara dentifrice mizara pasteky aboko mamafa lalagna devandroagny mahazo jamanjary palimbitsy regny parce que ry Leongy avy dossier-ny Leongy baka io parce que ry Leongy tampoko roboko agny tanianao hoe managna vola amieny fanjakagna atsika par an iasanareo amy la commune 2 milliards. Mizara hoe 2 milliards 500 000 2 milliards 500 000 masaky mifamatra mera ndraiky be tanàna amy raha zegny 1 milliard 250 millions ampiasainy député agnamboarany raha Ambaribe. 1 milliard 250 millions araiky ampiasainy maire. Mandeha vola atao ino vola tampoko anao ndraiky olo mpagnaraka lalagna mpagnara-dalagna anao nde ngatika permis de rénovation amy la cournao na agnaty tragnonao na permis de construction amy la mairie ny Ambaribe anao tsy amaizandreo anao mpila filaindreo rango anao mahinihiny ndraiky anao melo ndraiky anao manangagna tragnonao nefa firy demande de permis aminareo amy la mairie ao magnitsy livrenareo magnitsy azo taonareo consultant amy le tanin'olo mangataka le permis alona nareo livrer le permis normal olo manangagna tragno amy canalisation parce que nareo tsy mahay asanareo magistrat de la ville asanao aliabodo fa tsy magistrat de pastèque ou dentifrice. La même chose pentanana ny Ambaribe ny volagna namea solution za teto zay nitondra teo taloha zay eta amy place teo taloha zay mampikaraha magatra karaha menay gadra magnadio kanaly regny magnadio sisiny lalabe jusqu'à Faseny mihodigna anao mahazo be maondro be jusqu'à Bimoko miteky anao andila rango andilagna koa anao jamanjary jusqu'à anao lapoety magnadio mikapa fa ino raha ataondreo
association-ndreo mamafamafa lalabe sisiny lalana parti mpanibitsiny parce que leongy mahazo devant nino labanany mijotsojotso ely ampasy nagnadio tefatefaka nagnamia solution za teto ampitadina azo atao magnapetraka dina isaka quartier non tsisy anao mandeha quartier la poudrière zegny taloha anao mavozo parce que koa nisy quartier nanagna na izy tsy hoe za mipetraka Canvert tsy hoe za zanaka ny Canvert fa koa nisy quartier nadio tany telo la batterie la poudrière Canvert anao zao mandeha place telo reo tafia magnapoko arike andro koa fa dia pagniko ro fa io kore 50 000 mandalo 100 000 mijoboko hantsiamany amizay koloara jiaby koa baka l'escalier amin'ny mena mionga baka amin'ny Adamalio jusqu'à no avy amin'ny Asany Lavoara azafady zandry lasany manogny agnaranao matetiky oko fa tsy mety mboagny 1 tafia magnapoko fenao 2 mantsitay mantsiamany anaro boko midretagna amy radio national hoe ho fagnatsaragna ny fiavian'ny tourisme mba hidiran'ny tourisme amitsika eto gaga amizay nareo boko mahita ino kitrotrony babakoto normal boka retigny tadiavy za fa nivolagna teto asany io fijotsoagna baka bazary mijotso amin'ny Asany Lavoara aya bazary kely ary io koa tsy mamono olo maro lalagna io tsisy accident maro ro tsara ho avijeragna doso korontagna ro io mbala katakata même chose koa tsy amono olo maro ro tsy avijery andegnany zegny simple edy alia bodo na miako solution anao frère lalagna matalimy rantigny ary jabala ary tany mpanjakagna mangata anao autorisation mangata amin'ny DG Sirama io tsy mila raha maro ane ry frère ataonao dalazy fo ary afindrahiny korontagna asia anareo zao fa magnano WC public asiva WC public igny aminay ofa tsy isy ofa tsy mety andalovagna l'escalier Adamali ino l'escalier mena mionga ofa za aloha tsy tia mandalo amby lafo za vo magnodidigny fandalo anao manaporognonao baka agnaba tegna jusqu'à anao avy amin'ny Asany Lavoara ro mipetraka mena mionga ao nitretreta aminaka zoky be mba volagna zahay mibe tanàna fa raha ty ato nagnadary tafia magnapoko reo adsoa monsieur le maire ino tafia magnapoko koetra ro makotipa aby ro adosoa fa ro io mandoto tanàna ro mitsangana eo fo za zegny ro kamo andeha antragno aketo fo mavita azy ro minio tsy misasa manonga Claude anareo bako lany fagnahy nareo azony sida aza lany fagnahy mamenatra la poudrière regny nanjary feno tafia magnapoko makotipa volaniko zegny anao manomboko amy tragno amin'ny ino bara sambarano la poudrière io anao mandalo la poudrière igny
pe asona amray amandrena jaiko anao mahazo amray mitendraza no miboaka amin'ny akamizila ambilako rano za teo baka bazary na za baka mirendra agnabo agny andiody amin'ny akamvera za tsy momba amin'ny valantini za manapaka io parce que io manapaka baka fa tsy azo tapagna anao mandalo eo tafia magnapaka walahi areto fo mandalo fo tsy mba magnontany ro walahi fora regninao tantahy école Galeni la même chose mampalahelo zegny anareo mireare amy TVM agny hoe hatourisme mahaiza megnatra aboko nareo boko sary faroe boko koa baka io vidéo vazaha eky nitaregny aminaka raiky ty tatotato baka vazaha fo mitaregny aminaka hitanareo bureau-ny inty hôtellerie THM THN tsy haiko hôtellerie mbola fatompoko la Portos Ampy Augustin bureau ndreo boka mbany ary marikitry koro atary mon dieu mba biagna be ny tanànane mbo avy kara ranabavy merany Ambilobe madame Zela magnadosy raha agnabony trottoir za teto fa nivolagna nagnano troisième rie troisième tsy haiko M3 amy monument ry amy fasinema tapako loko volagno aminareo ho isy hafa koa nde gnano koa amy lala voilà izakeo izy tsy mikoafy nefa place volagno aminareo zegny afasiny district nde préfet tsenky manasa maso tsenky magnadoso noty tsenky mamboizy fa mahita raha zegny non tsisy mivolagna agnabony trottoir igny côté koro io ho an'izay mambario be bureau ndreo my contribution badiko tsisy lalagna io nanjary nisy buvette agnabony trottoir boko koa vidéo baka io asa iny koa raha nde volagninareo amy la mairie asa iny koa normal olo magnano parce que raiky amin'ny place amy fasiny Somakodisy amy fasiny Nema io tsy sakinareo atao contrat azo foagnana miala non za fa nivolagna banjenanao io tapako loko fa tsy maintsy misy magnano antany hafa nabokako teto raiky tamy fasiny ino ty Vieux-Port keky raha io njovy ny zalahy italien mafia nilefa baka any Italia agny ino amizay volagna anazy mandehandeha agny Patrick italien la io za mikomandinôsy be fa tsy mera mikomanda dadilahinao sa babanao anao olo tsisy taratasy nilefa baka any Italie anao magnano mpivava be aminay eo za ho avy ande mbary be anao italien tsisy taratasy navy aminay eo topo tanàna fa za tsy alia body na labanany ande petanareo pesosy za ho avy za tsy agnakorintana fa za miza mangala sary za mangala vidéo za publieko zegny vavan'la olo io tompony raha ambany ary amy fasiny amy tany misy bureau-ny atelier dony tarigny amy fasiny Vieux-Port zay taonareo to fa za eto mikomandy amy Baribe dadilahinao andolo agny komandia italien ratsy lahy ty na ino anao tsy masaky mody any Italie parce que mafia voaroka baka tagny izy iny avy amitsika io tsotsy hainareo
effectivement zany biblie raha igny ro milamery jiaby nagnasany tsisy action tsisy réaction na avokoa reky ary amy fasin'ny district zegny anareo volagna hoe ampity tsy haiko 3 arivo tsy haiko 7 arivo tsy haiko 4 arivo tourisme trottoir tampenanareo vazaha namako nangala sary vidéo io abokako nareo baka io nangala vidéo aroe abokako baka io vazaha namako izy mandeha Mbaribe karaha mandeha bazary artine grave braderie koa amineo nanjary marché de la semaine enareo marché de la semaine andafy aty boka misy en France isaka weekend braderie amin'ny Ambaribe isaka weekend zany ambarareo manafina paparazi ndraiky mamarazi aby ro prochain braderie hitanareo alevanareo vidéo alefa saminaka bobokako nareo eto braderie nanjary bazar de la semaine non mpampianatra mpianatra amin'ny école frère ray aman-dreny mpianatra école frère fa mitetre mitaregny hoe aza ataonareo io fa marary amany ma tsy hainareo amoniaky sa tsy hainareo koa dikana amoniaky zay Angelo ndraiky Bentanara OMG amoniaky zay mandratratratra antsiny te antsiny amany braderie mamango tsaika l'école io école frère mbola io fogna anaovagna braderie azala anareo vraiment têtu boko anareo volaniko azo be mivolagna zay ozo volaniko koa magnara tsy manjary ataova raha manjary baka za koa volagna anareo vahoaka amizay menareo tsigny fa nareo tsy magnano asanareo ko dossier n'Ambaribe aminaka eto bloqué ko eto anareo koa mifantazahy misy dossier ato sasasasany za tompony avy za miconfirme miza maso izy mifilme izy za boko mibala anareo teto zany volagna aminao mes respect mon général Lilson Roland de René ataova ordonnance raha nivolagninao taminay tagny ny raha misy ambarako anareo vahoaka n'Ambaribe atsika jiaby nambarako teo fa tompiny Mada Greenland io Leong iny raha misy izy amizay tiatsika zegny tsy tiatsika zegny Leong sy ny forongo tsy maintsy hiditra ary antany misy sakatiatiatiavandreo io ry vahoaka ny sakatia mitsangana de maintenant monsieur ministre aménagement territoire respect mon général Lilson azafady zalahy tegna magnano azafady aminao aza to karaha zegny vahoaka zalahy vavandry Leong sy ny forongonao ny boaka raha zegny olondro fony magnambara za dossier nakatsara sitroko ary tsy maintsy alainareo sakatia dadilahinareo matompony sakatia sa babanareo sa reninareo tsy amiane aza mandro zegny ne nivolaniko tapre passage-ny ministre n'aménagement territoire tandrema sakatia aza mandry ambesa tanànanareo ary za teto fa nivolagna raha Jojo koa fa nagnano kilefalefa anazy igny izy io boko olo bivava mavozo olo merign'olane mavozo na ino izy nilefa izy eo amizay amy Facebook ao magnano compte fake gauche à droite raha Joel anao fa mipitrahany tamy pitrahanao agny lerina anao fagnaty cercueil koa anao lanjaigna mandeha Madagasikara le anao tsy lanjaigna feky fa atao gorisagorisa o karatsakaratsaka gn'alan'akondro
ary za vahoaka malagasy de matsiaro anareo foana fa za tsy dadilahinao matsiaro anao ndolo any zay misandra zay matsiaro anao raha nataonao zay tagnatin'ny folotra tampotao zay atsiaro anao koa kelera koa ke zegny raha misy amin'ny Ambaribe mampalahelo zalahy ary zay mila mampidriky tourisme maro tanànanay Sasilaingy trottoiranay feno tsy haiko nino ary zay misy agent voyer donc agent voyageur misy aminay ao fa zay tsisy agent voyer zay raha misy aminay amy la commune Ambaribe agent voyageur fa tsy agent voyer ben oui korisa agnalana akondro ay balabalary ndre za koa fanjakagna ndre za va aza asiagna drapeau foiky cercueil-nany ataova lamba malandy gora koa en plus lanjendro mandeha Ambatobe amy tragnonany ary ary tiany raha magagasa ino ma tsy asaiky anareo magnano fisavagna tragnondrajoely karaha nataonareo savatragnony Ravatomanga ino tsy asaiky anareo magnano fisavagna tragnony Tsay Kristian karaha nataonareo nagnano tragno Ravatomanga ro telo ony toko telona masakandro ta Madagasikara fa nagnino Ravatomanga natao reto aroe lahy reto tsy atao aza atao mitongilagna le raha zalahy aza atao mitongilagna ke ialako tsigny ialako fondro fa fotoagna fagnovagna zo io fagnovagna changement teteky tsisy lalabe amijosy andavako toko raha zay koa mbo avy volaniko aminareo e andavako toko ambotsako ambala katakata teteky tsisy lala mampalahelo le toe-tsaigny tegna mampalahelo le toe-tsaigny tsy haiko zay ty ndesinareo io fa koa Madagasikara gravy tegna gravy ro tsy maty voalavan'ny kiboro koa mbola io lohalohany aby ro surtout tetitetiny aby ro député orange tanky ino orange tsy haiko mandariny tsy haiko voangisay reto koa mbola io tsika zalahy la mer o zany tsy mikoafy tegna la mer ke zegny izy ry avako aby ambava homagna la magnana ampo mieritreritra zahay tsy tragnony jero za zahay tsy lapany fagnahy ary zay tsy kapoakany mora balatsaka fa nay koa raha tsy manjary pitahanay ary riatinay raha tsara dokafanay zay ke eto mametraka veloma amitsika jiaby za tsy sakindreo misavatragnony Rajoely tsy sakindreo misavatragnony Christian Tsay fa ny Ravatomanga atao arabika mitrotro percussion io tsy ataondreo ro ndraiky nasaky nandeha tamy tragnony azovy zalahy ty Mister Bombastique fa ino antony samy magnontany atsika ke eto magnano velomatsika jiaby mare dimanche fa ianareo zoko be olon-dragnahary mivavaka za tsisy live dimanche koa tsy ka exceptionnel mardi za tsy eo koa parce que misy tany mboany zokibe koa agnembagna koa zokibe quelque part en Europe
za ndraiky tsy ela bakany koa za mitondra vaovao hafa koa.